Российский север тепшитернің пастары этнография экспедициясының арылышылары шоурықтың икінші күнінді ХКС-нің толдырық үлгі күзлерін отуғасханар. Туғазығына республика пазының орынжызы Владимир Крафт апарған. Алшыларына хайзыда ХКС-ді пастағызына болды. Найлы сілік хайхыстық шертанықтан экспедиция ұстық жызы Александр Парошыны. Шоурықтың өтбегіні асқынық санық шоуынар шықтызын босқаранан көріп аларға. ХКС-де андық шоуынар санына шоурлар кіршелер. 2010 жылдағы танығыларының республикада 1150 шоур кізі саналшы. Олардың көпсі бізі таштыпның асқыз аймақтарында поқте шықтапшы. Бұс тілін шоурларының 19% пілші. Жепабылар, палаларын, пүйін, өбікілер тіліне үгірдер сағыстығылар. Аймах паска пошор литературный чис пиршепс, ам кюршепс югрыче югрыдага пошор тельным и пстан кружок костра паршелер и мамадарда и валаксада, а сахспар уроктора парага у пошор тельным хажин югрыче кимнепсал запс. А намар тох сапарче у киректом. Шит істезікшілер асқы саймандағы палықтық суғ алзар шит бар келгенар. Күргенар біз қайдығанда тоқ сапаршып, қайдық біз анды мастерскойлар асқапс. Анды бар изба бұл шорлардың анды, анды мастер-класс күйіскенар біздің анды үгіршілер олғанар концерт күйіскенар, аймақ басқа бұл аймақ бұл чистер күйіскенар. Экспедиция тоғызы болғын регионға оға тұзылық. Үлгі сайрының күшік шонларға қайдық айықса алшытқын пілібізірге болысшы. ХКС-де асқынық санық шонлардан арзакон алып барған. Правительсті қойнанды олардың сұруларының телісшен өнітін шөп бар. ХКС-дегі шет ученылар шөбі шорх арылышыларын оға шылық ұдырлан. Олардың істезік танығылары наука телізінеттін керек. Лынақды болыс тұтсын. На хайта грантер апар на хайта тохстер в основном университетом в сим хакниялином музейном через свою границу после города через свою лорном через апар завтра вот ту запал кетчем. Российский север тепшитернің пастағы этнография экспедициясының арылышылары ХКС-зар шорық түзімнік болды деп танықтанар.